Siapa pakhat te hal kan duhmi cu lam hi thangthat a si ko ve ko lo maw a ka ti. Lam hi thangthat si ve ko lo maw a ka ti. Ka lehmi cu si nai lawmh tuk ahcun na lam kho ko. Asinain a lam fangfak hi zeitik hmanh ah thangthat si lo. Nai lawmh ahcun na cawl men ko lai nain lam kha zeitik hmanh ah thangthat si lo. Dancing is not praising. Na vun philh lo ding ah kan duh hrawmh kan duh mi cu lam hi zeitik hmanh ah thangthat si lo. Lam cu motion cawlcangh kha lam si. Thangthat ti na fian khawh nakhnga ding caah thangchiat kan chimh lai ka ti. Thangṭhat nan fian lo sin thangchiat kong kan vun chimh ta hna lai. Pastor pa ka vun thangchiat ta lai. Pastor ka timi cu mihi pastor ka si lo. Pastor pakhat kha tahchunhnak ka vun thangchiat. Susui pa ka ti chun lai. Susui pa cu nan um lo i mu. Susui pa cu pastor a si. A thang ka chiat le kha. Susui pa sinah zarhkhat kan caam i ka tlung lai a thang ka chiat a zo lo. Susui pa cu a daithlang tuk, thlacam lo tuk, Bible ca rel lo tuk, phung ka chim tikah a ngu. Kha. A hmai hi chia zungzal. Zei ka ti? Susui pa kha zei ka ti? A thang ka chiat. Thangthat ti cu makhai a lettalam kha si. Thangthat ti cu susui pa kha ka van fak cang lai. Susui pa cu a ṭha taktak a hmai panh zungzal. Khualtlung a dawt khawh ning cu a kan um kalpi. Pathian bia duh ning Pathian bia ngai ah hin a ka an a mit ai tar hi Pathian bia kha ngai. Pa susui pa hmai Pathian bia chim cu tha kan pek tuk tiah susui pa kha a thang ka that. A thang ka ṭhat tikah a thang ka ṭhatnak kong a theimi vialte nih khan aw si maw susui pa cu macin ma um an rak ti i an thangṭhat i a mui an hmu lo nain a va mak ve ti an upat cio makha thangṭhat ti cu si. Susui pa ṭha tukmi kha a hmaika susui pa ṭha tuk tiah va lam ning law aho nih he susui pa kong ten lam khi phun nang si lam kha cu nai lawmh tuk i a va chuakmi motion cawlcangh khi si nain lam hi zeitik hmanh ah thangthat si lo ti kha hrawmh kan duhmi hna si. Lam ka doh kha si lo, nai lawmh tuk hringhran in na lam ahcun va lam ko. Kan si hrimhrim lo, a thlo zong kan thlo lo, thlonak nawl zong ka ngei lo, keimah nawl zong a si lo. Pathian bia te ka vun chim bia ka si. I ka vun chim duhmi cu thangṭhatnak in zeidah a lianngan deuhmi a si? Sermi minung nih Pathian a pek khawh cemmi vialte lakah a sang cemmi hi zeidah a si ti biak a si. Tuzan caan ah hin pasal le pasal kan i ton tikah hriamnam dah an i ken lo cun lungah kan pasal hawi la lungah ka bia hna lo. Amah belte hriamnam an i put i kan in thah lai in ti tu ahcun theih lo ahcun kan va biak men hna. Minung le minung kan i pek dingmi a sang cemmi cu biak ka si. Shikhu ka bia ti cu a fak taktak mi si. Mah ca cun pei ai that mi hnik mi popo khi ka bia na khuk i bil ti an i ti nak khi si khi na vun theih thiam lai. Cucaah Satan nih hin Lucifer a rak si lio caan ah Pathian nih a comi thangṭhatnak le biaknak kha amah nih co a duh caah cungkai ai tim. A hlan hrimhrim te hin Pathian kan biakmi vanmi vialte nih Pathian an biak an thangṭhatmi biaknak kha amah nih hin co a rak duh. Co a duh caah cungkai ai tim. Cungkai ai tim tikah Pathian cungah ahohmanh kai a ngah lo caah Pathian nih tang ah run thlak i Lucifer kha a min ah Satan ti ai cang i ai thleng i Satan ti cu kan ralpa tinak a si. A ral a si bantukin ai tinh cemmi cu biak kha si. Biak co ve, biakmi Pathian si ve kha nihin ni ah hin Satan nih a kher cemmi le a doh cemmi le mino nun i ramlak ai timh cemmi a si ti hi biahmaisa vun chim ka duhmi si. Cu a zatlan cu Satan nih a kalpi lengmang i minung tuanbia na zoh a si siah cun minung nih Pathian an biak paoh fate hi Pathian an biak lo nakhnga ding caah an pial khawhnak ding ah hin Satan nih lam hi a pialpi zungzal hna. A caan ahcun sui le ngun chawva a hman, a caan ahcun nu a hman hna, a caan ahcun a phunphun a hman i Pathian an biami vialte hna kha an i mer i siasal an biak khawh nakhnga ding hi nihin Satan i a target cem a si ti hi biahmaisa hrawmh kan duhmi hna a si. Moses cu tlang hram ah a rung ṭum ciammam i Camp a vun neih deuhdeuh khan thawngpang theih deuhdeuh, ring awn a vun theih, lam thawng a vun theih, au thawng a vun theih, a vun nei deuhdeuh hna, a ai a lau deuhdeuh, a vun nei deuh hna, sui cawfa a hmuh i sui cawfa hram ah khan zeidah an tuah ti cun an lam ciammam i khuaruahhar in an um i lungtlap kha lak i tlang hram ah cun khuai dih cikcek. Pathian minung hna thazaang pek kan duh hna. Siasal biak le lam hi chi le khuai bantukin a kal zungzalmi pahnih unau an si. Siasal biaknak paohpaoh ah lam a um lonak siasal biak khoika hmanh ah na hmu lai lo. Boda bata siasal bia min si lam um Hindu lam siasal biak paohpaoh hi lam hi siasal biak le lam hi a thuam thil bak a si. Na fiang maw? Nan nan ṭhom nawn hi teh. Nan ṭhom nawn hi pum a dih khan a duhmi tang ta u. Bible na ngei ve ko khah. Lai tein i suai nuai khawh si. Vawleicung siasal biaknak paohpaoh hi lam he a kalṭi zungzal ti na thih hlan lo va philh hlah. Bible ka ngei i vanṭhat si ngei hlah ning law nan ka thah deng hnga. Hallelujah. Bible ka ngeihmi a ṭha tuk. Kei cu Bible pakhat te lawng ka ngei. A dang hngalmi ka ngei lo. Scientist kong zong ka hal lo, zei kong zong ka hal lo. Bible fangfak te hi cu na duh ahcun a caan caan ahcun ka hal ve tawn ko. Khrihfa biaknak hi vawlei cungah lam ai tel lomi biaknak a si. Khrihfa lawnglawng hi biaknak ai tel lo, lam ai tel lomi biaknak a si. Nai hrawng cikua tu hin Khrihfabu chungah lam a lut ti hi Khrihfabu tuanbia zong in kan chim. Hlanlio Khrihfabu an rak dir ah hin mitthli nun thisen he rian an rak ṭuan. Pathian an rak thangṭhat ah hin upat ṭihzahnak bak he Pathian an bia. An i pumh te hna hi suimilam paruk te hna si. Paruk cu in pumhpi tuah hna usih nan kan chuahtak dih le. Nan nih Pathian thangṭhat tham cu a nuam zawng lawng pei nan duh ko cu. Revival a tla na ti chap bai rih. Bible i revival timi hi mu Thlarau nih kan thinlung a control i kan sual kan i hmuh i Bawipa lei kan kir khi pei revival ti si ko cu. Cet phut i khok phut i lam khi revival si ṭung lo. Bible ah ti khan na hmu lo maw? Korin na rel lo maw? Nu pawl zapi Pathian biaknak ah dai tein ṭhu an timi kha na rel bal lo maw? Ha? Nan rel bal lo maw? Nu hi dai tein kan ṭhut piak ko law atu chan revival hi a tlau dih le. Nan music hi dawh tein kan tum piak u. Kho len zong ah kho khawh ka si lo timi hla phun music kha tum loin Bawipa Pathian timi hla kha kan sak piak law nan revival hi a tlau dih le. A ruang cu revival tak a si lo caah a si. Hallelujah. Hallelujah. A ding pa ko ti. Hallelujah. A za ko a din kha a than kha Bawipa hi kan aw in kan hip lai te zuam hna lungtak tu kha biapi. Amen. Amen. I asinain cuti ka ti tikah a lam le a cawl rumro a doh tiah maw ka hmuh piak hoi lai ci ding toto pin hlasak hi a si hrimhrim a si lo makha pawl kha kan timi si lo eh kan timi si lo eh hla na sak ah nung ten sa cawl ho nih hen hla na sak tikah na ke hi pe khat tlawng na hlat lai ti an ti bal zalong ten cawl hen asinain kan ti tawnmi cu a lam rumro kan in suaimi hna le kan in fialmi hna i paih u i paih u kan ti zei paih dah si ma kha kha kan ti bia tu khi fawh si. Amen. Amen. Siasal an biak popo ah hin lam um zungzal. Lam loin siasal biak khawh si lo. Nan nan lam poah khan siasal biak si ka tinak si lo nain siasal biaknak nih lam a thuam thil si ti kha ka vun chim bia ka si. Nan duh ahcun vun zuk pah te ko lo. Rengkun ah Boda bata puai an nei i mah cun nubu pawl kha nubu kan ti ve lai cu ti nubu pawl kha uniform uniform na hruk i an lam i ah Laitlang nubu ka lung ah nan chuah ning cu khat bak. bak te khi si. Asinain tha kan pek lomi cu hlasak hi ngong ṭemṭum le ṭhom ṭemṭum i um i nun ai tel lomi hlasak kha kan timi a si hrimhrim lo. Nung tein Pathian thangṭhat ding si. Tuzan te hna nan hlasak a ṭhat ning kha a zei he soi awk um ai dawh kho ning kan nun bak in la kan sa a nuamh khawh ning kha bantuk praise and worship kha video zei la vawlei cungah tampi kha han um kha kha i cawn cio hna seh. Amen. Cucaah cun tlanghram ah cun siasal cun bia i an lam ciammam Moses kha thinhung tuk i revival cu lam rak si seh law Moses ai nuam tuk. Oh revival, Bawipa revival pei tlung cu rak ti hnga. Nemmam cu a thinhung tuk i a lungtlap cu khuai a kawh hna i nan sui cawfa hi mei ah ro law a dip vialte kha nan din dih lai ti hna. A rawhter hna i a dip vialte kha a dinter dih hna. A dinter dih hna pinah a tanglei ah khan thlam kip ah khan a pumh hna i a au i Levi mi pawl kha Moses cu a au i tuchan ah hin Jehovah Pathian lei hodah ral ka do lai ka dir lai timi mi zeidah nan si tiah a ti hna i Jehovah lei ah ka ṭang lai a timi paohpaoh ka sinah ra u. Siasal biami paohpaoh kha khattale kal u a ti hna i Levi mi vialte kha Moses lei ah khan an ra. Moses nih Levi mi vialte kha kha nan vainam kha i chuah dih u law siasal a biami thlam kip ah khan va lut u law ahohmanh zuah lo khan an hngawng va phet dih hna u. An hngawng an pheh ciammam hna. Thong thum bak minute tlawmpal te an hngawng Levi mi nih an pheh hna. Zei ruangah? Siasal an biaknak Pathian thinhunnak mei a kangh caah a si. Pathian minung hna kannih zong voi tampi cu siasal kan hngalh lo hin kan bia lengmang ve. Siasal cu hakkauhnak zong kha siasal a si. Siasal timi cu mah kha sui cawfa va ser theng i va biak theng lawng kha si loin zeizong khi dah siasal a si tiah cun Pathian nih hmunhma a lak hnga dingmi paohpaoh hmunhma a latu paohpaoh kha siasal a si. Amen. Na rian kha na uatana tuk, na rian na uatana tuk i na rian ah khan na nun na phum tuk i Bible carelnak zong na ngei lo, zei caan man na ngei lo, pumh caan zong ngei lo, rian lawng te na ṭuan i makha rian lawng te na ṭuanmi kha Pathian ne ah a chuttu a si ahcun na rian zong kha siasal a si. A cheu cu nan va i thawh i pumh cu kai pum lo nain cheuhra cheukhat hmaan tein ka pek ti Bawipa nih a fih man tuk kha. Nan va i thawh i pumh cu kai pum lo nain cheuhra cheukhat hmaan tein ka kuat, ka kuat na ti. Pathian hi sifak ah man a rel. Pathian hi nangmah kuat hau phun ah khin man a rel. Van le vawlei sui le ngun vialte a ngei dihtu Pathian a si na hngal lo maw? Amen. Nangmah phaisa kuat lo khan Bawipa nih rian hi a kalpi khawh tuk. Nuhmui phaisan rian a ṭuan khotu Pathian a si. Na vai thaw i keimah tu cu biakinn cu ka phan lo nain ka chawva cu ka phakter peng. Makha pei cawnpiaknak dik lo nih a kan foih dihmi nun na si cu. Na chawva na kan Bawipa na duhmi cu nangmah kha an duh. Nangmah biakinn phak sawsawhnak zong kha a duhmi cu na biak ve hrimhrim mi kha Bawipa nih a duh. Hallelujah! A ruang cu biaktlak Pathian bak a si. Sal kan tannak chungah kan chuahtu Pathian a si caah Pathian dang zeitik hmanh ah kan biak awk si lo. Kan nun ah pakhatnak hmunhma latu Pathian a si awk si. Hallelujah! Satan nih hin siasal bia hna seh ti hi a kan duh hrimhrim. Siasal bia ding ah hin a kan lem, siasal bia ding ah hin a kan sei, siasal kan biak khawhnak hnga ding cu a lam phunphun in hruaimi le hlenmi kan si hi nei hngal maw? Pathian le Satan hi fak tuk in atu hi ral an i tu i cu ral an i tuknak cu nangmah le keimah Pathian kan biaknak kong ah hin a si. Nang ta na caan hi siasal biaknak ah na hmang ve lai maw? Pumh lo um te hna hi Satan caah cun sunparnak a co ni si. Khrihfa na si, na vah luai mai, pawngkam ah zeidik na tuah luai mai, nei chawh luahmah Bawipa ni zong i mah le biakinn cio zong i panh bak lo i duh paoh i caw le na bantukin Pathian bia lo bantukin na vah luai mai mi hi na fiang maw? Makhakha Satan program bak cu si. Male nan phak hin tlau dih hna seh ti an duh. Laimi Laitlang ahcun Pathian kan bia dih nain Malay ram nan phak hnu tal hin cun tlau dih hna seh, anmah le anmah hi i nawnnok dih hna seh, biakinn phan ti hna hlah seh, mino vialte hi rawk dih hna seh, pumsa duhnak ah pial dih hna seh ti hi kan ralpa Satan simanking a si. Biakinn na phakmi hi Satan ai cen a tlu ngai. Pathian cu a di a riam nain kan ralpa cu a di a riam lo. Biakinn kan phak khawh lonak hnga ding caah program a suai a suai khawh lo tikah biakinn kan phan i biakinn i Pathian kan biaknak kha Pathian ṭihzahnak le upatnak si ti loin social in Pathian kan biak. Social in kan zatein biakinn ah kan phan nain kan Pathian biak hi Pathian upat le ṭihzahnak nakin social in kan biak. Na fiang maw? Laimi Pathian biak hi a nuam zong in kan in kalpi ko hna lo maw? Hlasak a nuam lo e, music tui lo e na ti ko lo ma? Pathian biak ruah ma na rat maw nangmah duhmi hlasak ruah dah na rat? Amen. Satan nih atu no sung bik ai tinhmi cu biakinn hi lawnter dih i night club ah kal dih hna seh ti kha Satan program cu si. A awngminnak hmun ah tampi awngmi nih biakinn hi mino an phak ti lonak biakinn vawlei cung ah hmun tampi si. Biakinn i mino tampi a phan rihmi kha zeitin a hlen rih hoi hna te cun kan Pathian biak ning hi a bia le thlarau biatak le nun i biataknak le Pathian ṭihzahnak si ti loin a nuam zawng khan a kan kalpi a donghnak ah night club ah canter hi Satan program a si. Khrihfabu hi kan Pathian thangṭhat ning hi Satan duh ning ahcun night club bantuk ai cang seh ti a duh. Na fiang maw? Pathian ṭihzahnak pakhat hmanh um deuh. A nuam zawng in Pathian biak kha duh. Nihin ah vawlei cungah lar bakmi cu Hillsong Church kha si. Hillsong Church cu nan zate nan theih lai. An music tumtu pawl khi angki hmanh nih an i hruk hua lo. Banyan he bawngmitaw he Jesus an ti an bi tum an ti. Nan uang taktak asinain Hillsong Church i Pathian an thangṭhat ning khi mino ca phul in an phul nain ma khi khi night club he ai dannak cu night club ah Jesuh min a um lo i Hillsong Church ah Jesuh min a um da be kua le Pathian minung hna biakinn phak hi a nuam zong in phak awk a si rua lo. Upatnak le ṭihzahnak he Pathian hi biak ding si. Amen. Amen. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat ko seh.